Do Civespere, Edward Custer, Selbergujo, Parolo, Salmi, Prilam, Alzama, Ispezzoi, De Medicinoi, De Curazzado, Tra la Mondo. Bonvolu, Edward. Dankon, dankon. Ciu mi rajtas diviti? Dividu, Ah, momenton, mi silentigos ciuin, kai Edward, vi devas malmultigi vin. Do, momenton, unue mi silentigas ciuin, kai nun vi devas senmultigi vin. Bone, kaj nun por dividi, jes. Mi volas komenci kun la bildo, Yes. sed jes, Yes. vi vidas vin. Do. Yes. Ni komencu per la komencu. Yes. Vi vidas malnovan bildon. Estas iomete naiva bildo, tamen charma. Virino ofertas pomon al viro, kaj eble ŝi diras: manĝu, poste vi sentas pli bone. Estas preskaŭ moderna rakonto. Ankaŭ nuntempe saguloj diros: manĝu, fruktoj estas bona por via sano. Estas afabla bildo. En la mezo vi vidas la serpento. Inverse estas la simbolo de kuracistoj. Estas malnova greka simbolo nomita Esculapo. Estas serpento kiu volviĝis sur unu branĉo. Sed kiu estas Esculapo? Esculapo estas duona dio. La patro estas la dio Apollo, bela kaj inteligenta dio, kaj la patrino estas la homa coronis, ne corona, sed coronis. Apollo demandis la centauro Herono por instrui Esculapon la medicinon konon. Oni ne devas konfuzi la simbolon kun la kadeso, la simbolo de komercistoj kaj stilistoj. Tiu simbolo de la dio Hermeso konsistas de bastono kun du serpentoj, eble dufoje danĝera. La serpento staras kiel simbolo por sanigi, kaj ĉar tiu besto povas liberigi sin de sia haŭto. Tia maniero estas bildo de resanigo. La mordo de la serpento estas ankaŭ mortiga, eble tiu ankaŭ ludas rolon. Ankaŭ pri tia bildo, ankoraŭ pri tia bildo. Ĉiu konas la plej malnova profesio de la mondo. Ofte oni mokas iomete pri tio. En Amsterdamo kaj Antverpeno oni trovas specialajn stratojn kun tia profesio. La demando restas, kiu estas la dua malnova profesio. Ofte homoj diras, estas la profesio de tajloro, ĉar Adam kaj Evo bezonas vestaĵon, kiam ili forlasas la paradizon. Persone mi dubas. Mi pensas, la dua malnova profesio estas kuracisto. La rakonto de la pomo pruvas tion iomete. Nutraĵo estas samtempe kuracilo. Kaj mi klopodas havi la venonta bildo.
Renato, vi diras ion, sed vi ne havas la sonon. Mi... Faru dion kion normale vi faras en via computilo por ŝanĝi la bildon. Premu la saketon malsupren, ekzemple. Yes. Yes. Dankon, dankon Renato. Estas la bildo duo. Existos centoi, eble miloi da diversae tera curatsartoi. Hodie vespere ni nur tractas quar. Estas wahrscheinlich la plei gravae. Sed existas anco aliae. La herbo curasado, la nomo diras gimem, cae lodo de nia clubo parolas pritium. Existas anco musicterapio. Mi havas kolegon, kuracisto, kiu terapias infanoi kun conductai malordoi. Li usas la vocion de la patrino por tio. La ideo estas ke la feto en la utero jam audas la patrina vocio, kai ke tio tranquilligas. La curasisto demandas la patrino legi laŭte tekston kaj li registras tion sur tonbando. Poste li filtras la malaltaj tonoj, oni nur aŭdas ĉi-ĉi-ĉi-ĉi, nur la altaj tonoj, kaj dum unu posttagmeze la infano devas aŭdi tion. Li diras, ke li havas bonan rezultojn. Kiam li ne havas la patrinan voĉon, li uzas muzikon de Mozart. La venonto estas Muxo. Muxo estas antikva ĉina medicino, jam iom analogo al la akupunkturo, sed kun herboj. Ekzistas ankaŭ la aromaterapio. La nervo olfactorius, la nervo porflari, estas la plej mallonga granda nervo de nia sistemo, kaj iras rekte de la nazo al la cerbo. Se vi volas pli scii pri la gravecon de odoroj, legu la libron de Patrick Susskind, la parfumo. La venonto estas la jumioterapio. Estas ege konata en Esperantujo, venas de Japanio, sed nuntempe certe en Hungario kaj Pollando oni uzas ĝin. La castoreo estas de glandoj de castoroj, abelterapio de abeloj, fasto estas certe ankaŭ terapio, osteopatoj estas de priartikoj. Sed la celo estas de compari, sed ĉu eblas? Ĉu medicinisto estas profesio kiel iu ajn? Antaŭe mi laboras en germana firmo, kaj mia estro estas doktoro doktoro. Vi bone aŭdas, dufoje doktoro. Li estas doktoro en kemio kaj doktoro en fiziko. Kaj li mokis iomete. Li diras, och, medicino ne estas scienzo. Fisico kaj kemio tiaj estas scienzo, sed medicino ne estas scienzo. Kaj mi respondis, vi bravas, estroj ofte bravas, vi bravas, medicino eble ne estas scienzo, fako, sed estas arto. Estas arto. Sed ĉu estas arto aŭ scienco, kia maniere oni povas kompari la diversaj formoj de kuracartoj? Dus kia maniere kompari la dancoj en Afriko por sanigi ne nur la paciento, sed ankaŭ la familio kun kuracado per pilolo? Pardonu men por tiu krokodila bildo, men alligatora bildo, mi pensas, sed la enhavo estas plej grava.
la homa corpo estas kiel nigra scatulo, kiel black box. Kai la curasisto o lo curasanto faras ion unu flanke de la homa corpo, li pushas o li massagas, li picas, eble li sugestas, li faras iu u alian formon de energio. Estas iu u alian formon de energio. Kai poste li attendas. Kai ofte li vidas efiko. Nun tempe, kai estas kontroli al mia diro de mia estro, nun tempe oni relative bone scias la absorbo de la substanso, la disvastigado en la corpo, certe cun isotopo, oni povas vidi kai sekvi la substanso en la corpo, kai anco la excreto, sed kiu oni anco ne bone scias, estas la vera dinama affecto, kia maniere hundo kiu ricevas strichnino, kiu la maniere la hundo scias ke li da devas havi krampi kaj morti poste. La kinetiko estas bona konata, la dinamiko, la finaĝa procesoj ankaŭ nuntempe certe kun diversaj medikamentoj estas ne bone komprenas. Sed nun, kia maniere compari medicinae metodoi? Mi usas quin vidpunctoi. Unue, cae la plei grava, estas la filosofio, la ideo, la principo. Estas ciam la comenzo. Ciu estas dioi o diabloi ciu provocas la malsano, ciu estas exterae influoi, ciel miasmo, uni pensas, ciu estas sorciado, ciu estas malbena, balbeno de malamico, ciu estas la principu. La dua estas la practica elaborado de la ideo. Se estas dio, dioi, ciu provocas la malsano, cia manieri contentigi ilin. Ciu estas miasmo, cia maniere evitigen. La tria estas la ritoi. Estas pli grave, vi pensas, ritoi havas funccioi por la strukturo kaj anco por la existo de la agado. Ofte la ritoi estas parto de la terapio. La quara estas la organizado. Presco ciam la maljuna spertulo instruas la novan lernanton. Cae la quina estas la resulto o valor taxado. Antoi estas de oni diras, tiu estas bona curasisto o malbona curasisto, sed nun tempe oni pli usas statisticoi, dus la medicino basita sur evidentezzo, evidence-based medicine. Nun, ni faros tion por la classica nun tempi occidenta medicino. Ili estas basita sur la filosofio de grecoi, de malnova grecoi. Car por ili, ciu en la mondo consistas el tiu quar elementoi, o el aquo, aero, tero, cae faero. Ciel nun tempe ni credas che ciu existas de moleculoi, cae atomoi, en tia tempe oni credas che ciu existas de tiu quar elemento, la aquo, la aero, la tero, cae la faero. Lau Aristotelo, la naturo caracterizas
per sangemo. La part, ciu parto volas reunuigi cun la tutagio. Exemple, la stono falas por cunigi cun sia natura loco. La aquo fluas al amaro. La fumo levigas al cielo. La quar elementoi estas unu de la plei longa doranta paradigmoi. Mine estas verig ege grava. Et paradigmo estas aro de la principoi o de ideoi caracterizantoi la pensado en iu scienza periodo. Tiu estas la mondo de la malnova grekoj, kaj ili uzas tion ankaŭ por la homa korpo. Hipokrato, Galeno kaj Ibn Sina estas la tri gravaj personoj, sed ili baziĝas sur la kvar elemento, sur la fajro, la tero, la aero kaj akvo, kaj en la homa korpo estas la kvar sukoj. Estas la sango, la slimo, la flavo galo kaj la nigra galo. Par por ili la homo ekzistas el korpo kaj animo. Unu flanke la metafiziko, ali flanke la materio. La du influas unu la alian. Kaj la medicino celu ekvilibron de la humores, de la sukoj. La gravae persona certe unuvi estas Hippocrato, li vivas quarcent jaro Antonia Ero, kai li viri estas la patro de medicino. Li diras ke ne la dioi, sed la naturo estas la kialoi de malsanoi. Li vivis sur la greca insulo Kos, estas ne longe de la marbordo de Turquio. Li precise prescribis diversae malsanoi, inclusive epidemioin. Li pagas grandan attenton alla climato cae vetero condizioi. Li remarcis che malsanoi ofte occasas en autunno. Autunno estas la sezono de malsanoi. Dun tempe la giuro de Hippocrato estes conata ancor nun tempe novae curacistoi devas giurizem. La dua estes Galeno. Galeno, en la jaro cent de nia ero, li estes greco, sed vivas en, kai laboras en Romo. De li venas la signoi de inflamoi, rubor, calor, tumor, dolor, functio lesa. Estes en la latina, cae rubor estes rugigio, calor, tro varmo, tumor, sveligio, dolor, estes doloro. Dus esperanto cae latino ofte havas la saman radicoin. Cae functio lesa estes ne completa functio. Anco nun tempe uni la lernantoi, la studentoi devas lerni la quia estas in flamo. La tria persona estas Ibn Sina. Ibn Sina estas grava persona, li vivas in la jaro 1000. Kai li naskiĝis en Uzbekistano. Sed voyages en la nuna Irano. Li conservis la laborum de Aristotelo cae de Galeno dum la mesepoco. Ibn Sina estas iomete mir infano. Anto la agio de dec li conis la tutan Coranon percere. Li lernis hindan arithmeticum de hinda legum vendisto. Li commensis lerni kiel vaganta academiulo, cae li gagne sinia vivo per curatsi malsanuloi.
kaj instruas ankaŭ ideon. Fama estas la verko kion li skribis, la kanono de medicino, ankaŭ konata kiel la kanono de Aviceno. Tipa de li estas la evitado de nenecesa exito. De li venas la frazo ubi pus ibi evacua. Kie estas puso, tie vi devas lasi evacui. Ne bremsu la proceson. Por resumi, li diras respectu la naturo. Post tio grandai personoi, oni presco iros de paradigmo al paradigmo. William Harvey estas la sango circulado, Andreas Vesalius estas la anatomio, dus Galenos usas bestoi, Andreas Vesalius estas la homo, Louis Pasteur pri microorganismoi, Rudolf Virchow, ege grava persono, estas li kiu malkovris ke celoj, ke la homo corpo existas de celoj, ke ĉiu venas de celoj. Vi vidas la ŝanĝoj, la humoro iĝis hormonoj, miasmo iĝis bakterioj, kaj pli oni uzas kemiaj kaj fizika esploro de la corpo, sed la centro de ĉio restas la equilibro. Tio estas la centro de ĉio. La equilibro existas en diversaj formoj. Unu de la plej konata dum jarcentoj estas la paradigmo, estas la sanelaso. Oni klopodas dus la equilibro per sangelaso, oni forprenos iom da sango kaj poste oni pensas ke la equilibro venas spontane. Oni uzas tion por diversaj malsanoj, por kolero, por astmo, por herpeto, por diversaj ankaŭ por mentaj malsanoj. La ekzemplo kiu ilustras la graveco de la sanelaso estas George Washington. Li estas li ne plu estas presidento de Usono kaj li havas infekto de la gorĝo. Li estas grava persono kaj oni volas fari pli ol la rutino, kaj tio estas ĉiam danĝero se oni volas fari i pli ol la rutino, kaj por la sangado oni forprenis pli ol 3 litroj, preskaŭ 4 litroj da sango. Homo havas 4 litroj da sango, vi povas imagi ke tio ne estas bono. Oni rakontas ke George Washington mem iomete protestas, sed estas li mortis la sama nokton. Do, nun la comparo, la occidenta medicino, en mia formo. Udubi, la filosofio estas la malnova greka filosofio, la kvar humores o la kvar sukoj. La dua, la praktika elaborado, tio evoluas per anatomio, fisiologio, biochemio, hormono, elektrostimulo, sed la bazo restas la equilibro. La equilibro por diabetes, por ĉio, estas la bazo, equilibro en la proceso. La ritoj
ni anco devas lerni estas ciam demandaro la anamnese, la inspecto, la palpado, auscultado, kai poste, nur poste venas la laboratorio o la diversa examenoi technicae et examenoi. La organizado estas pli stricta ol oni pensas. Oni ne povas meti gen en legioi. Oni ne povas meti la agado de curacistoi en legio. Oni faras la controlo per collegoi. Mi pensas es en presco ciu lando. Kai la collegoi devas giugi la hodiaua normoi de cono kai technicoi. Tio evoluas. Se oni havas terapion nun tempi las kiu estas kiel antaŭ cent jaroj, tiu ne estas normale ne bone, oni ne akceptas tion. Kaj por la valortaksado estas la statistiko. Nun ni venas al la dua kuracarto, la homeopatio. Estas tute alia. La homeopatio havas alian modelon, pli malsano. Por homeopatio, la vivo estas pli ol chemiae reagoi. La vivo estas autonoman enton. Super la organismon regas vitala forto. La homeopatio estas basita sur instruoi de la germana curacisto Samuel Hahnemann. Estas post la Franca Revolucio por la epoco. La fundamenta teso de homeopatio estas la vitala principo. Kai dua, la principo de similezzo. Do estas tracti malsanoi per applico de similae. Venas de la greca, homeos, kai estas simila. La homeopatia contrastas al la classica medicino, kiu est nomas allopatio. La vidpunctoi de homeopatianoi, oni povas dividi la tutmondan medicinon en tri fundamentae branchon, la allopatio, la homeopatio, kai la orienta medicino. Estas anco vitalismo. Hahnemann scribas libron organon. Cae por li en la individuo regas absolute la vitala forto de ne materia naturo. Tio forto animas la materian corpum. Oni povas diri che la vitala principio estas la organisma consio. La organisma psico, poste la elan vital de Bergson, set antori, iam ent la tempo de Leibniz, oni parolas primonado, estas in u alia formo de elan de vital. Dum auto-experimentoi cun quinono, Hahnemann comences dilui la substansoi cae observes che post la diluagioi la medicamentoi conservas sian povum, cae mem plie la diluagio mildigas la nevolontae adversae symptomoi. De nove comparo por homeopatio, la filosofio, la vitalismo. Vivo ne estas nur fisica e chemiae reagoi, sed estas autonoman enton. La practica estas helpi la vitalan reaction, la diluagioi de la medicamento conserve sian povum plie
la diluaggio mildigis la malbona symptomoin. Trie, la ritoi, individuo estas la kernvorto. Ne estas la malsano, sed estas la malsanulo. La malsanulo. Kaj tio estas verŝajne ankaŭ la kialo de la ke homeopatio estas ege populare. La malsanulo estas la kerno, estas la centro de la agado, ne la malsano mem. Por la organizado, la maljuna spertulo instruas la novan lernantoj. Ne estas tiel strikta kiel en la klasika medicino. La valortaksado ekzistas granda dubo. La homeopatio devenas de tempo en kiu ne estis konata la atoma karaktero de la materio. Ne eblas testi homeopatio laŭ nuna scienca metodo. Por la nuna cono la diluado malaperigus curatsan substanson. Ĉu homeopatia nur estas placebo efiko? Pli bone estas diri ke oni ne scias. Ekzistas la fenomeno hormesis. En la sesdeka jaroj de la antaŭa jarcento aŭtoro priskribas la efikon de malaltaj dozoj de radioaktivaj radiadoj sur ĉeloj kaj simplaj organismoj. Malaltaj dozoj ŝajnas havi utilan efikon. Malaltaj dozoj havas efikon sur la defendaj mekanismoj de la korpo. Ĉi tiu estas nomita adaptiva respondo. Molekulaj ŝanĝoj helpas la organismoj kaj se vi prenas ĉiutage malgrandan kvanton de veneno, vi povas postvivi granda kvanton de la sama veneno. Tio ne estas vera klarigo, sed ĝi povas esti vojo por esplori pli cetere. Nun ni venas al la akupunkturo. Akupunkturo venas de la latina acus, estas pinglo, kaj pungere piki. Estas maniere curasadi per malprofundaj pikoj ĉe precizaj lokoj de la korpo. Akupunkturo estas ankaŭ holistika, estas total proksimiĝo de homo. La filosofio aŭ la principo, la ideo estas vivenergio. La vivenergio ĉi trakuras la korpon pere de energilinioj, pere de meridianoj. La vivenergio ĉi ekzistas de jino kaj de jano. Kiam jino kaj jano estas en harmonio, la homo estas sana. Estas la taoismo kiu uzas jino kaj jano, kaj estas malnova ĉina koncepto. Estas du samtempe komplementaj kontraŭaj povoj, kiu konstante ŝanĝiĝas. Jino en ĉino estas por luno aŭ la principo de mallumo, reprezentus la inan, la teron, la negativan, la pasivan, la contracto. La yango estas ĉino, ĉina por suno, estas la principo por hela, kaj reprezentus la viran, la cielon,
la energion, la positivon, la dynamicon, la varmetson, moviĝas kaj kiu ankaŭ expansias. La taoismo estas pli larĝa ol nur la akupunkturo. La Lao Tse li skribas libron kaj estas iomete por certe por ni okcidentanoj estas iomete ege generale, dus oni sed oni ankaŭ estas kontraŭ milito kaj estas io sagaj vortoj. Ne faru estas itila, kiu cius ne parolas, neniu estas absolutu. Mi ne sufiĉe konas pri tio, certe estas alia maniero de pensi. Sed ankaŭ en la tradicia ĉina filozofio ne estas la jino kaj la jango. Ankaŭ la organo estas en du grupoj. Estas la sanorganoj, kiu estas la koro, la hepato, la lieno, la pulmo kaj la reno, kaj estas la fuorganoj, la stomakon, la grandintestino, la malgrandintestino, la galvesiko, la urinvesiko, la sangosistemo kaj perikardo. Kaj ekzistas interligoj inter la organoj per cinmai, per canaloi. La vitala energio ci fluas lau tiai canaloi. Cai malsanoi estas causata per interna factoroi, per gioio, colero, maltranquilo, changreno, timo, cai anco exterai factoroi, ciel vento, malvarmo, seco, malseco, fairo, cae varmo. Existas bildoi por montri ne nur la punctoi por pici, set anco la meridianoi. Estas conata. Set cia manieri expliqui tion? Estas la nuna ono, la meridiano ne existas en la occidenta medicino. Oni ne bone comprenas, ne existas du formoi de anatomio. Se tamen diri che acupunctura nur estas placebo effectu, tio anco ne estas ne correctas. Kia maniere clarigi tian meridianoi? Eble formo de clarigo venas la evoluo de embryo cis bebo. Certi en la comenzo existas comunicado inter la celoi. En la comenzo oni havas unu celo, du celoi, la spermatozoo kaj la ova, kaj posti estas morulo, plastulo, kai en tia momento la celoi estas presco omnipotento. Se oni divigas ci tie, oni povas havi du formoi de la sama individuo. La celoi comunicas unu con la aliai, kai ili formas diversai organoi, ili formas bracoi, set unu momenti, kiam la brako estas formita, la celoj diras unu al alian, nun ne plu necesas krei nova celoj, sufiĉas. Kaj vi vidas ĉi tie la diversaj stadioj. Oni vidas ankaŭ la ruĝa estas ege la grava senso. Estas la dramo, la maljunaj ankaŭ memoras la dramo de la talidomido. Estas
unu momento che la medicamento che la virino prenis por contro la fomo che la tia medicamento blockas la formoi de armo de bracoi. Estas ne de novi kiel en la homeopatio ne estas clarigo, sed estas eble vojo. Oni ne ŝatas diri ho kiel ĉio estas nur placebo efekto, tio ankaŭ ne estas korekta. Nun la komparo. La filosofio de acupunturo existas vitala forto le chi, che u chance si flua stra canaloi nella corpo de la cisla piedo. Malsano estas batalo entre malsano cae la povo de resisto, la yino cae yango. La practica estas stimuli la vitala forto. La ritoi estas diagnosi per rigardi, grava, demandi, cae anco ege grava, palpi la pulson de patienton. En la pulso oni povas malcovri diverse facetoi. La organizado estas de novi maljuna spertulo kiu instruas la novan lernantoi. Cae la valor taxado en la occidenta mondo oni diras che amas communiciloi tro tractas la efficon de acupunturo. Inetitias. La quara estas la psicoanalyse de Sigmund Freud. Estas la comenzo de la de dudek jara jarcento. Estas nova ideo que io formas. Estas la credo en la progreso. Estas la tempo de Jules Verne. Uni batalas anco contra o tabuoi. Kai Freud, por Freud, existas drivo, instincto. Instincto por vivi, por mem conservi. Estas la eros. Mal vroeg anco Freud distingas drivo por morto, la thanatos. Kai la sexa impulso li vocis libido. La neconsio estas la pensoi pri kiu oni ne povas memori. La teoria del concepto celas malcovri psicain conflictoin. Kiun dum la personeco disvolviĝo estas rekuŝita en la nekonscio. La analizado transferas emocion kiu li havas por grava persono al de la ĝis nun na vivo. Plej ofte la gepatroj al la analizanto la psikodinamika transfero. Is dat hier met de echo? Tio beeldo is dat sufficie conata? Is dat la ich, mi, la es, la subconscienzo, la über ich, la super mi. Estas kiu oni atendas de ni. Por Freud la spirito kaj la corpo estas unuo. La plej granda parto estas la subconscienco. Por Freud ekzistas ankaŭ formo de energio. En tiu energio Freud nomas drivo, trieben.
psicoanalizo estas pli ol unu persono. Estas skolo. Estas la skolo de Adler, de Jung, kaj ankaŭ diversaj aliaj. Oni nur konas pri tio, sed ekzistas ankaŭ la transakcio-analizo. Tio estas modelo kiu estas ege konata en la okdeka jaro de la antaŭa jarcento, kaj estas ege bona modelo por komuniki unu kun la aliaj. Nun tempe tio ekzistas ankaŭ, sed ne kiel antaŭe. Tio estas alia historio. Nun, por la esperantisto estas eble interesa de vidi la paraleloj inter Esperanto kaj la teorioj de Freud. Ambaŭ ofte havas iomete religia entuziasmo por la interna ideo. La interna ideo kiu estas kompendio de bonvolaj intendoj de la homaro. Existes ankaŭ paraleloj inter la figuroj de Freud kaj Zamenhof. Ambaŭ estas judaj, estas kleraj, ambaŭ estas kuracistoj, ambaŭ estas fumantoj. Dus Freud mortis de kancero de maxilo. Kiu havas intereson pri tio, estas en Wikipedia, estas artikolo. Pri Zamenhof psychologio. Nun, la comparo. La ideo. Existas psikajn konfliktojn en la nekonscio. La praktika elaborado de la ideo. Paciento devas rekoni problemo en sia senkonscio. La ritoj. La analizato kuŝas sur sofo kaj eldiras ĉion sen lo eble censuro. Kaj la analizanto sidas malantaŭe. La organizo en tiu formo preskaŭ ne plu ekzistas. La organizado estas rigora trejnado de la analizanto per la skolo. Dus ĉiu analizanto devas mem havi analizo dum certe dum du jaroj kaj ofte pli longe kaj ankaŭ kiam li terapias li ankaŭ estas li devas sekvi kursojn pri la analizo. La rezulto, la valortaksado nuntempe oni kritikas la psikoanalizo. La kritiko venas certe de Popper. Popper estas filozofo kaj li kritikas la psikoanalizo. Li diras tiu teorio estas tro generala. Vi konas la Oedipus komplekso. Se oni mal amas la patro, tio estas la teorio. Se oni mal amas la patron, tio estas ankaŭ tipa la teorio, ĉar oni klopodas kompensi la tribo. Do oni povas fari en ĉiu direkto, oni povas fari tion. Nun ni venas al la konkludo. Por mi estas la plej grava bildo. De la komenco oni havas la dualismo kaj la monismo. La dualismo estas la okcidenta medicino. Estas la materio kaj la spirito. Kaj estas jam en Hipokrato. La materio kaj la spirito, la unu influas la alian. Ankaŭ kun Plato kaj Aristotelo tio estas pli klaro. Plato estas nur la ideo preskaŭ, tio estas la plej grava. Galeno bazigas sur tiu teorio. Ibn Sina, ege grava
conservas la ideo kai iomete plibonigas sin anco. Kai poste, kai volonte mist estas linio, poste venas Descartes. Descartes estas franca filosofo kiu loĝas unu vi en Nederlando, li iras al Nederlando, ĉar li diras tie mi povas vivi tranquille, la nederlandanoj nur okupas pri monon kaj ne pri aliaj aferoj, mi povas vivi tien tranquille. Kaj Descartes diras, de li venas la frazo cogito ergo sum. Dus mi pensas, do mi estas. La clara dua formo de dualismo, mi pensas, do mi estas, estas la momento en la clerigado kaj el momento ke anco la scienzo iomete alterigas. De tia momento estas sensekvaj malkovroj de materiaj funkcioj de la homa korpo. Sed nur de la materiaj funkcioj. Aliflanke ekzistas la monismo, la unueco. Estas la ĉinaj kaj la barataj kuracmetodoj. Mi diras ke ekzistas en la dualismo, sed ankaŭ en la okcidenta mondo oni klopodas ankaŭ iomete la unueco. Estas Spinoza, li vivas en la tempo de Descartes, li ankaŭ resumis verkojn de Descartes, sed Spinoza diras unueco jes, jes, sed la unueco havas multajn aspektojn. De li venas la frazo Deus sive natura. Tio volas dire Dio aŭ la naturo, aŭ Dio estas la naturo. Kaj tia maniere estas denove unueco. Samuel Hahnemann denove estas pri homeopatia, elan vital de diversaj aŭtoroj. Sigmund Freud estas ankaŭ la unueco, la drivo kiu diras, kaj la futuro oni ne scias. Verŝajne estas iomete denove klopodoj por unuigi la du. Estas bone. Espereble, se tio estas grava, ke la respekto por la individuo estas la dua ideo post la equilibro. Kun tiu bildo mi volas finigi kaj dankon por via atento. Dankon al vi. Kia maniere mi povas eliri? Nun supervividas. Ah, yes. Stop sharing, yes. Dankon, dankon. Do, nun ciu raidas levi la manon kai presenti demandon al Edward. Mi mem ni ne vidas manojn, sed yes. Mi mem demandas ion. Kiel okcidentano mi estis edukita pensi ke la sola vera kuracmetodo estas la okcidenta, kaj kun kuraciloj, piloloj kaj del plu. Kai cio cedera estas trompajoi do homeopatio, acupunturo, kai de puga de plu, estas fabeloi, ne estas io vera. Do audante vin, mi ne plus sias kion pensi.
kion vi diras pri la validezzo de la ne occidentai curats metodoi? Ja, wie volgens Rory. Hallo. Yes. Mich hat das Iri. So wie das Messes Dieter Kleemann. Yes. Yes. Dum quadec jaro esis curatisto laboranta en praxicumeo cae in clinico. Mi conas tiun ideon de naturalismo, sed mi devas diri che mia kutima coesita vivo en la practicumado, mi devas havi ambau flancoin. Unu gravas compreni la psicon de la malsanulo, liai pensoi, cae anca liai timoi. Cae tiu psica efico anca efficas pri la sento de la malsano. Do, ni havas bacterio, ni havas exterain malsanigiloin. Sed la interna reago al tio, kiel curatisto, mi devas ektrovi, kiel la malsanulo tion sentas. Kaj do mi praktikis pli ol 30 jarojn la naturscienzan medicinon kaj same mi faris akupunkturon, kio multe helpis ĉe diversaj koloroj, doloroj. Do mi uzis ambaŭ eblecojn. Tio estas ĉiam dependa de la unuopa malsanulo. Bone, jes. Sed ĉu mi rajtas demandi la mekanismo, kiamaniere vi donas iomete unu aŭ alia formo de energio kaj vi vidas la efiko. Sed kiamaniere vi klarigas kion okazas kun akupunkturo? Nigas. Do, akupunkturo ja havas pingloin, kai per la pingloi vi donas impulsoin alla muscoloi, au la nervo apudas. Kai tiam gi havas efficon alla tuta corpo. Cial tra la de la periferio gi iras alla cerbo kai reagas. Is capito, yes. Sed estas malfacile por compreni tion kun la occidenta anatomio kaj fisiologio. Mi credas vin, dus ne pri tio, mi credas vin, sed estas pri la modeloj. Gi tute, do, mi uzas ambaŭ medicinajn eblecojn. Yes. Se mi havas bakterion kaj aŭ viruson, kiun mi ektrovas, do mi kuracas kun medikamento. Sed la medikamento ne estas ĉio. La homo ja suferas. Do, en tiu momento mi devas ankaŭ pripensi la psikon de la malsanulo, ne nur la ekstera efiko. Pro tio mi ĉiam kombinas ambaŭ eblecojn. Mi konas homeopation de mia junaĝo. En la vilaĝo ne estis kuracisto, nur homeopato. Kaj se vi konas multajn plantajn efikojn, vi povas multon fari kun tio kaj helpi. Sed tio ne estas ĉio. Do mi devas kombini la teorion kaj la psikan helpon ankaŭ. Ĉu mi rajtas aldoni al la origina demando mian respondon? Kial ni perceptas okcidentan medicinon kiel sola ebla? Mi kredas, ke ni unue en okcidento esperas aŭ preferas havi sciencan medicinon. Mi kredas, ke estas ligita al tiu deziro. Kaj ĝuste
tiam ni alvenas alla comunic problema mia opinie inter alternativa medicinoi kaj occidenta medicino. Occidenta medicino strebas al abstracta, universala concretigo o publicigo comparo de datumoi kaj nur sur base de tio decidi praktikojn por tuta popolo. Dum alternativa medicinoj baziĝas je ofte pli malnovaj konoj aŭ ne necese, sed je pli subjektiva aŭ pli praktika saĝeco, kiu ne subjeteblas al la scienca metodo, kiu fakte la scienca metodo, mia opinio, estas nur iu specifa lingvo por universitatoj, akademioj, ĉefe en okcidenta mondo. Se mi bone komprenas, vi diras, la individuo estas tiel kompleksa, ke por ĉiu individuo vi bezonas preciza medicino. Mia punkto estis, ke se ekzistas malakcepto aŭ skepticismo aŭ eĉ kontraŭstaro al ne scienceigeblajn metodoj, tio estas simple pro prefero de okcidentanoj, ke ĝi estu komunikebla kaj publikebla en iu formato, kiu per kiu profesoroj kaj universitatanoj povus labori. Dum kelkaj saĝecoj foje certe klare okulvide aplikeblaj kaj efikaj, tamen ne klarigeblas per tiu ĉi specifa metodo, kiun oni preferas uzi en universitatoj: la akademia lingvo, la scienca metodo. Yes. Alia modelo. Dirion? Yes. Mi volas diri unu afero. Mi estas paciento. Do mi devas diri, ni estas paciento. La tuta familio estas paciento ĉe homeopato. Mi estas ordinara kuracisto, kaj la speciala scio li ricevis pri homeopatio. Kaj se mi komparas mian familion kun iu najbara familio, tiam dum la 20 jaroj tiam mi estas ĉi tiu doktoro, ke ni estas same malsanaj aŭ sanaj, sed sen penicilino kaj aliaj antibiotikaj aferoj. Kaj por mi tio estas tute kontenta situacio. Kaj se mi iam demandis tiun doktoron: kial vi pensas la substancoj, kial ili kuracas? Kaj li diras: mi ankaŭ ne scias. Mi nur scias, ke ĝi aŭ ili efikas. Yes, ŝi helpas. Yes, se tio estas, ke ni povas multe vidi tion, tiam la situacio estas oro. Mi ne devas ĉion scii. Mi certe ne estas kontraŭa, sed mi pensas, ke Esperantujo povas havi eblecojn, kiu aliaj lokoj ne havas. Estas mi ege bedaŭras, ke ne ĉinaj personoj estas aktivaj ĉi tie. Certe kaj nuntempe estas aliaj modeloj kaj devas ekzisti ligoj inter la diversaj modeloj.
homo estas nur homo. Mi pensas pri mia profesoro de filosofio. Li diras, Descartes diras, mi pensas do mi estas. La do ne estas necesa. Mi pensas mi estas. Estas la char ne estas necesa. Estas la sama. Kai vi diversaj diras la efiko estas, jes estas oni mi pensas ke oni havas la devo de ĉerĉi la ligoj inter la diversaj konoj. Estas nun mia persona. Silento. Se silento estas la problemo, eble ni levu la diskuton en la tuj skriba fenestro, ĉu? Mia demando estus, ĉu iu scias la mezureblon ekzakte de placebo, ĉar mi kredis, ke placebo estas konstatebla, kiel en kohortaj studoj, mi celas laŭ klasika sciencaj reguloj. Placebo ja estas konstatebla, ĉar se oni komparas oni povas kompari pacientojn kiuj ricevas nenion, pacientojn kiuj ricevas neefikan aferon, sed kiu kredas ke estas efika, oni povas kompari, kaj poste oni povas konstati ke placeba grupo ja havas pli grandan progreson, sed ĉu eblas vere mezuri, ĉu estas preskaŭ sciencaj leĝoj laŭ la ekzakta efiko de placebo. Pri tio mi ne havas konon, mi scivolas. Mi ankaŭ ne havas konon, mi nur scias, ke la homeopatianoj ofte ne volas kontroli tion kun la modelo, dus de medikamentoj, de normalaj medikamentoj. Homeopatianoj, kaj vi povas korekti min, ofte diras, estas alia modelo. Tio modelo ne efikas. Estas pro tio, ke mi iomete klopodas klarigi per hormesis la mekanismo, sed mi certe ne estas kompleta. La homeopatianoj ne volas... oni diras al mi, ke ili havas problemon por uzi la saman modelon ol la okcidenta medicino por mezuri la efikeco. Ah, yes. No, mia demando ja ne estis specifa pri homeopatio, ĉar ja la mia kompreno jam pli kaj pli ajnaj studoj provas enkalkuli placeboefikojn, do tute ekster, simple ena okcidenta scienco, medicina scienco, oni ankaŭ enkalkulas ĝin kaj provas elimini ĝin, kiam oni pristudas efikon de... Estas per la statistikoj, yes. Oni povas fari tion, yes. Pardono. Io. Ne. Mi pensas, ke unu vi estas Alfred Heiligbrunner. Dankon. No, mi ancora non sono specialista in tio, sed mi audis in diversi documentari, film, che esploro montras che homeopatio ne havas pli fortan efikon ol placebo. Estas la occidenta modelo, ja? No. Ne modelo, sed se oni esploras la efikon per testoj, oni ricevas ne pli da bono el homeopatiaj aferoj kiel de placeboj. Sed tio estas la problemo. Oni estas alia afero, sed oni volas mezuri ĝin kun metodoj kiu estas ne farita por tio. Yes. No, prave. No, kiel alimaniere mezuri? Ke tio ne scias. Sed mi ankaŭ studis medicino, sed mi kredas, ke
la homo jam longtempe existas, che anco la non ni parola spri la Africa medicino, la africana medicino, ili anco havas resultum, giuste che la alia, set mi pensas che oni devas io mete cerci la eblezoin, estas ni estas la occidenta modelo, tiu certe ne successas, devas existi alia formel. Kai mi credas che la malfacilaggio estas en la dualismo kai la monismo. Estas en la du. Kai la personoi kiu usas la unuezzo, dus la homeopatio, la acupunturisto, kai tiel plu, kiu pli anco focusas sur la unuezzo, pro individuoi, ili havas pli da resultoi ol aliai. Giusto. Hallo. Ja. Es mi pensas unuicert kai poste ioce de novi. Per me uno è la problema in pri la mesurado de homeopatio estas se oni havas dec homo in kiu havas gripon, ciui dec ricevas alian medicamenton. Cioè, oni ne rigardas simple al tiu malsano, cioè oni rigardas alla tuta corpo, cae la corpo, tiu corpo besonas ion alian. Cae do tial oni ne povas mesuri tion, kiel oni faras tion en la classica medicino. Cioè oni dies, do, gripo, tiu medicamento. Ne, cioè homeopatio, tio ne funccias tion. Vi havas tion corpon, cum tiai bonajoin, malbonajoin, mancoin, cae do vi besonas tion. Okay. Tio ne esas malfacila mesurebla. Vi diras che la individuo estas tiel specifica che... Yes. Yeah. Yes. Yes, mi comprenas. Kai Joshi... Yeah. Joshi. Mi esas Dieter Kliman, do mi esas longiara curatisto. Kai nun mi tamen devas diri. Vi, kiel curatisto, vi devas unue ekkoni la specifon de via malsanulo. Existas bacteriae inflamoi, virusae inflamoi, sed estas ancao la reago al tiu inflamo. La persona estas grava. Cie li reagas? Cae ancao cie la doloroi estas senteblai. Cae mi tutte clare, mi devas diri, ni devas unue sequi la priujoin kio certas pri infectio, tu estes bacterio, viruso au io ein, sed pri la posta metodoi, mi usas ambau eblezoi, mi devas sanigi la psikon de tiu malsanulo, kai samtempe, se estes bacterio, mi devas contrau tiu bacterio fare ion. Cioè, ambau laumi mi ne differenza se mi havas malsanulon mi devas ekoni la malsanon sed ankor la psikon de tio malsanulo. Yes. Ĉu mi povas ion diri? Yes, pri Ibn Sina. ne pri Ibn Sina, danko. Fakte, vi kaj Renato kaj aliaj parolis pri Okcidento kaj Oriento. Mi volas diri, ke fakte mi ne estas kuracisto aŭ io simila. Tamen estis mia hobio kaj antaŭe mi multe legis librojn kaj iris al diversaj klasoj. Pri tiui paramedicinoi ni nomu au kio ain, kai mi fakte prelegis iam en 2012, kai tiu aperis kiel artikolo. Mi volas tion montri se mi raitas la artikolon, kai tie mi ne parolis pri Occidento kai Oriento. Mi dividis pri fiziko kai metafiziko. Pri fiziko mi simbolis psikologion kaj scienzon, kaj pri metafiziko mi parolis pri mistikismo. Kaj se mi rajtas dividi ekranon, mi povas, ĉar mi forgesis ĉion, mi povas sur tio montri.
vi devas demandi al Anna. Anna, ĉu mi povas dividi ekranon? Mi pensas ke ĉiuj rajtas dividi la ekranon. Dankon. Dankon. Povas, yes. Dankon. Yes, tio estas tiu artikolo 2002 proksimiĝantaj psikologio kaj mistikismo aŭ fiziko kaj metafiziko. Kaj tie mi komencis de multe antaŭe kaj diris ke unue kiu tion diris, poste kiu kion diris, kaj la unua sciencisto okcidenta kiu parolis pri metafiziko eble estis James laŭ miaj studetoj, kiu ankaŭ estis por Esperanta. Kaj li parolis pri tiuj flankoj de metafiziko science. Poste estis tiu ĉi viro ankaŭ usona filozofo kaj ekaperis nova epoko. En nova epoko multaj sciencistoj aŭ aliaj parolis pri tiaj paramedicinoj, ni diru. Tio estas dua parto de sama artikolo kaj tiu ĉi viro ankaŭ multege skribis, verkis pri ŝamanismo kaj multaj aliaj aferoj, magiaj tradicioj kaj tiel plu. Sed tiu ĉi mi memoras, Friedrich Capra havas multajn librojn, en kiuj li montris, ke nun fiziko kaj metafiziko estas proksimiĝantaj unu al la alia. Kaj ekzemple li diras pri Heisenberg, ke tio kion Heisenberg diris, kaj pri tiu kvantumo kaj tiel plu, fakte tio proksimiĝas al metafiziko kaj mistikismo. Kaj ankaŭ Bohr same, kaj ili diras, ke kiam ili renkontiĝis kun Tagore en Barato, ili trovis multajn similaĵojn inter kvantuma fiziko kaj tiu mistikismo de Barato. Kaj nun mi volas tion diri, ke eĉ en Okcidento vi vidas, ke sinjorino Debbie Ford havas multege da plej vendatajn librojn. Kaj en Teherano vi povas iri al klasoj, kie oni instruas ŝiajn librojn perse. Ŝi estas tute okcidenta usona, tamen ŝiaj paroloj estas metafizikaj kaj kvankam psikologo kaj tiel plu, proksimiĝis fakte. Ankaŭ tiu sinjoro Gary Zukav, usona spirita instruisto, parolis pri sama afero. Do mi volas diri unuvorte, ke ne temas pri Oriento kaj Okcidento, nun ankaŭ en Okcidento troviĝas multege da personoj, kiuj skribas pri aŭ por tiu metafizika parto de la afero. Kaj la lasta parto, tria parto, estas ĉi tie, denove estas tiu paro. Esther Hicks kaj la edzo, kiuj parolas pri Abrahamoj. Ili diras, estas iuj estaĵoj metafizikaj kaj venas al ili kaj diras al ili ion, kaj ili mem ne diras ion. Ili estas nur perantoj kaj ili havas multege da sekvantoj. Kaj ankaŭ aliaj homoj, kiel vi vidas, ankaŭ en Irano troviĝis. Kaj ankaŭ tiu Miguel Ruiz havas iun libron, Kvar kontraktoj, kaj estas tute metafizika, kaj li mem fakte unue fariĝis kor kirurgo, tamen kiam havis iun akcidenton kaj vidis, ke lia spirito eliris el la korpo kaj vidis la scenon de la akcidento, iris ĉe siaj avo kaj diris, kion vi diris pri tiuj ŝamanismo kaj tiel plu, kaj skribis tiun ĉi libron, kiu fariĝis denove monda plej vendato. Eĉ en Irano tiu sinjoro doktoro Taheri skribis pri simila metodo kaj diras, ke ĉio estas kuracebla nur pere de iuj konektoj metafizikaj, kaj multege furoras liaj praktikadoj en Irano kaj ekster Irano. Dankon, mi rabis vian tempon. Ĉu mi rajtas demandi ion, Armen? Ĉu vi kredas, ke la nematerialo ankaŭ havas forton? Reala. Yes, eĉ mi pensas pri la sufismo. Estas ankaŭ formo. Vidu, Edward,
Et se tutte scienze ni pensu, ni scias che energio kai materio povas ŝanĝiĝi. Do, ĉio eblas, do ĉio eblas, ĉu ne? Tio estas bona komparo, yes. Yes. Kai vi scias ke nun en tiu ĉi aero estas multege da energio, ĉu ne tiuj ondoj, elektromagnetaj ondoj, kaj tio kion vi diris ĉi, ĉu ne tiu reiki, ankaŭ reiki estas inter tiuj metodoj, ĉu ne? Kaj do tiuj reiki estas iuj kaj radioj ni diru, li diras la viva radio aŭ kio ajn. Do sed temas pri tio ke nun ni povas kapti la radiajn elsendojn pere de nenio videbla, do tio povas klariĝi fakte. Tio kion oni diras povas havi piedon en scienco kaj realo, klarigeble. Dankon denove. Ahmed, Alain, mi pensas volas diri ion, kaj mi pensas ke estas iomete sia fako. Ne estas vere mia fako, sed post kiam diris Ahmad, ni devas konscii ke la sciencistoj pri fiziko pli kaj pli alproksimiĝas al la 2000 jaroj antaŭ pensoj filozofioj en Oriento. Ili faras, sed la biologiaj sciencoj, medicino inclusive, restas tre materialistoi. Kai oni diras, homi apitio ne povas existis, char vi dilutas, de ne plu estas unu moleculo o unu atomo de la origino en la. Yes. Set. Montagnier estas stultulo, mi pensas, set li havis Nobel premion por la malkovro de aidoso. Kaj nun li dorigas serĉadon, sed ne postulas monon, oficialan monon, ĉar li laboras pri la memoro de la akvo. Kaj li montris, ke oni povas preni akvon, meti malsanon en ĝi, kapti la influon elektronike, sendi per computilo al Italio, kaj tie oni recreas la ondoj, mi diros, laŭ computila informo, kaj oni retrovas la malsanon en la akvo. Do, la nun oni povas diri, oh je, homeopatio ne povas ekzisti, akupunkturo ne povas ekzisti, ĉar ni ne malkovris la traiton kie estas tiel. Sed mi pensas ke la fizikistoj nuntempe alproksimiĝas al tiuj malnovaj filozofioj. La biologistoj tute ne. Se vi ne povas montri ke metante medicinon vi ne mortigas 50% de la virusoj, vi ne havas rezultojn. Tamen, Alain, mi volas ion diri. Multaj personoj nun parolis pri tiu dilutado en homeopatio aŭ aliaj aferoj. Ili diras, ke tiu dilutado malpliigas ege tiun materialaĵon. Tamen, la konscio de tiu materio, kiu estis diluitigita, restas eĉ en tiu etega parto. Do temas pri konscio, pri ondo, pri frekvenco de tiu materio, kaj ne ĝi mem. Do tiel ili eligas, forigas la malbonefikojn, tamen utiligas la bonefikojn pere de tiu konscio de la afero, de tiu materialaĵo. Yes. Kaj mi credas, ke en ĉiuj fakoj mi credas ankaŭ Edward eble vidis tion aŭ legis pri tio,
che ciu temas pri acupuncturo, ciu temas pri reikio, ciu pri kio ajn. Ekzistas multege da pacientoj kiuj estas tute kontentaj. Yes, yes, certe. Do certe io estas. Yes. Ne ĉio kion ili diras kaj asertas estas ĝusta, tamen estas iu vero en ili. Mi tiel trovis laŭ miaj legadoj kaj tiel plu. Vi estas specialisto et certe pli bone scias. Ne, ne, sed Ahmed, en mia tempo ankaŭ oni kredas pri alle pelgrimado. En dus pelgrimado a Lourdes estas conato, kai estas ancor tio existas. Mi volas nur diri, mi credas, sed ne estas pruvo, ke tio estas veri. Oni, mi pensas ke ni havas la devo por cerci la ligoi enter ili. Yes, oni diras ke metafiziko estas metafizika, ne scienza, gis kiam scienzo trovas bazon por ili, tiam ili farigas sciencai. Cai multo, et multai terenoi tio ocasis, cai io cio shainis magia, nun ni stias che kiel gi ocasas, cio estas la mecanismo. Tu estas aliai en havai demandoi char ie iu punto Anna mal shaltas la registradon cae poste farigias libera babilado. Do, mi povas mal shalti, se ciui diris cion li volas diri? Bone, mi mal shaltos.